siremang-remangion ari rea daging dohok mudar ni Kristus tahun B. Pajahau perjolo 2 Musa bidu 24 ayat 3 sampai 8. Pajahau peduahon surat tuhala Heber bidu sia ayat 10 sada 1:15. Barita nauli sian Markus bidu 14 ayat 12 1:16 diuduti 1 ayat 22 tu 26. Pajahau perjolo sia 2 Musa patariason taringot mudar persobaon naniulahon ni si Musa laho patuduhon hauduhon ni bangsa Israel tu debata. Diudukon bangsa Israel do laho mangulahon saluhut patik ni debata. Songot tada naung dipulun hasadaun marhite patiki dipajongjong si Musa do 12 inganan persobaon saguru tu godang ni horong ni bangsa Israel ujui. Dibuat si Musa do mudar jalap dipauli di sada pinggap pasu nadeba di pis-pis tu inganan persobaone jalan nadeba nai tu hala Israel songot tada naung mamulun padan doho debata. Pajahau paduahon tongdo makatai taringo tu mudar alai taringo tu mudar ni Kristus sendiri. Ai diusehodo mudar ni Kristus sendiri laho payason pardosaon ni jolma jala laho manobus hangoluan ni jolma saleleng ni lelengna. Mudar do napapolito jolma di bagasan habadiaon ai gabe mudar ni Kristus do ditirison songon pagati ni mudar parsobaon di padan narobi. Barita nauli di ari rea mudar doho daging ni Kristuson mangodoson taringo tu mudar ni Kristus ai dipatuduho Yesus do sada parpunguan natung masai bagas lapatanna daging doho mudar ni Kristus napapolitoni tung marsada situtu doho daging ni kita jolma alane dihirim Yesus do asa mangan jala minum saluhut akasisian nai ima nama ngarahut nasida doho Yesus ima hasadaun ni Yesus na pinulunna harap doho akasisianna songot tada hasadaun nama rakup holong saluhut akka pajahaon diari rea daging doho mudar ni Kristus martarias taringo tu mudar na nihatahon di badan narobi ima mudar ni persobaon sian pinahan alai mudar di badan na baru ima mudar ni jolma mudar ni Yesus sendiri nanaing dipapaltak jalanan naing dipadiri marhite na tolu pajahaunon dang apala taringo tu mudar sendiri alai holong ni debata holong dipasaha tu hita jolma jala holongi ditadai doh mudar ditikidang marparbue holong na ditadai di padan narubi marhite mudar niaka persobaon dipasikok jada dipamirdo di padan nai baru ima padan marhite mudar ni Yesus sendiri jala ima holong nasotarasam holong nasotarsuhat mudar ni Kristus ido songo sitidangi holong ni debata maradupun hita jolma mudar do napapoliton jala napadinggaton pardosaon ni hita jolma dileho Yesus do ngoluna mudarna dagingna tu hita jolma Yesus disagihon tu saluhu jolma Yesus dipasaha tu saluhu jolma Yesus gabena punasa ni saluhu jolma dileho Yesus do saluhut dirina tu saluhut jolma laho pasikopon saluhut sakka ni debata ama
sada ipola na boy sirimang-rimangion sian pajahao di ari rea daging doho mudar ni Kristuson ima talehom mangolu tudongata jolma. Jesus ima roti hangoluan nasari di hangoluan ni jolma na takup di haluaon ni jolma na mangalehon saluhu parngoluanna ngoluna gabe si panganon partodion nama bay totong hita busur Jesus gabe ekaristi di parlehon di ponggoli tu saluhu jolma narotu ibana dapotan hangoluan nasa leleng di lelengna. Jesus na mangalehon saluhu dirina di bagasan ekaristi ima hagogok ni holong ni debata maradupon hita jolma. Pangalehonon ni Jesus on gabe to hoda do tuhuriai sah tu sadarion mangaleho diri tua kadongan ima sada ulau namar situhu jala parbueni ekaristi na takas mangaleho diri saluhuna tua kadongan omar rumang ni pabahenan ni Jesus na takas hita saluhuna na manghuto Kristus dihirim Jesus do asa hita pe gabi jolma narade mangaleho diri tudongan jolma hita pe sadi hari manang di dia pe ikor rade masagihon na adong di hita maradupon akadongan tarlungubi akan nagale naso margogo naso adong mangurupi hita gabi sahala Kristen ikor rade mangaleho diri tu akadongan naing marade di ponggoli asaris dongan dapotan hita ikut di pasahat tua kadongan molo dang tarbahe songone gabe huria nasai manutu dirima huria inon huria nasai makarikot dirina nasai mamikiri parnguluanna ima huria nasai maralo tu ekaristi anggia ma diari rea daging dohok mudar ni Kristuson hita saluhut lam dipahehe laho masagihod dirita tua kadongata songot tada naung mangulu holong ni dewata di bagasan dirita. Amen.